Mbiyamano sana mwanchu muri ya bita sene kya Ndizi TV ngo kwaligana nde ase ntunde yega entunda ya gatatu ase omugenito kabere Amerika gwikirana ase studio oitirabe to gosanganere amangana alingete kisemi anene obokoreri ase eskuru ya mbiyamano sana mwanchu muri ya ichinga kyogente gosangana ndo somurubiri ga winsakya bono mambya Wakanda kusangana intwe asinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net boigo nabo kusangana intwe kerengeri kiago wetera ase namba yesimi ya 0792192834 otomanye nga yokobwatia omurubiri kurukolinde tengiriri bageli gali yabene kumwaligani ase studio atomanye na kyakorokwa nga yakorokoro nande ningi akora kurwaga asorgo rwa gusi. Karibu sana. Asante sana. Nabo kumanye wanchimuri iri na kiyokorokwa. Abakuwa ni rumwensi wa Kiribia. Nchasa marieta nkoro kwa Evelyn Ogeto. Wonkoro wa asakoro kunyangena na omenyete. Ande wando mwalimu bwate skuru ekoro ku Little Sunshine Academy. Na ande ni bwate skuru yande ekoro kwa Goodka Memorial School. Okay. Yeah. Aha, karibu sana ase studio. So wanchira nago ikira nagaiga nabayigo gotosemya emambe yabono iga nabayigo kumanya omwanchi omurigereria igoro yobokoreri bw'ekiskuru ekibere. Kurende Evelyn nabokora tatebya nga ekiskuru ekichonsinga ikigotoka saya mukire. Monigere sakuru kunyangena. Nyangenere on your way to Suneka. Just before Mount Kenya. Okay. Day kuruku Goodka, nigere gaiganya mataro. Yes. Okay. Ando singane chiskuru ibere chingi yakegema. Kirikende kora twangu mugano mokeigo igoro ye chiskuru echiga nere yatanganete ndenga kiego ikero bwate chiskuru bere. Asante. Okay. I think kero monte karao chake biashara na bakorengere ringa kigedinda nyare gukora so that mente value ase community area so menyete. So narabeiro mwalimu ase kanisa matuka mange ange miakene na tendreta abana. Okay. Karigere rinkaroranga ega singo kora nyanchete. Mbiyancha ke skuru yari ngo mwaka 2021. Okay. So ngachanga chak actually skuru ye Sunshine nero yatanganite. Na Sunshine nigere mwane siko. Oto ye chakerete mwane sitting room. Okay. Yeah. Kagenda ngatebyo musani nkamutebyo mete nyuwete ngachake skuru. Nonyare ko ngumwano eri ndachi chese skuru yani. Kamuri ngekekuruku kamutebyo kuruku Sunshine Academy. Little Sunshine gondi anchite kyairo mwase karo soka mambie. Ego korete ko mekense yabegente kere tofauti. Asincha masomo na banga uniyo kera soira so mwana oyo ni gago change. Okay. Yeah, so agantebi ngo chande ndori school agacha kamutebi ga no nchakirete ese sitting room yani. Okay. Agatebarende chena bongo koletro mwana karote uhina mwana mutanga nani ore nandi wona butwa chagete kuruga abo kanya komenta ngora kanya komenta actually nje nari ngo mwalimu mutanga ni nawe ati mwalimu tukabasomi ngo kabasomye kituo cyose ketamto ikiranga abana saba etamu yakabere bayikire 20 kituo cyose katata mbono nimbo atabali mbabere iyo tukaga chibirasi bibere bone skuru egachaka igora lakini into igetase tukara irana maigansi akeigo esingecho ya covid. Yeah, so tuwa kene saimbia mona so uborendi atoire kuruga abwe karo Sunshine ya chagete mpaka bono ikiagera se bono iga bono to igete Sunshine kare ikire PP2 ekaba akonko genderera singecho toro chire asara ke mwanesko gateba bono nimbonda tendi yase so that nincheng expand to gende grade 1 grade 2 chiro. Yeah, nando biyo twasoete se market karo CBC eroro. Okay. Yeah, so by the time bono tokonya kuri tukanyore opportunity mere gabwa se Goodka nasaya gatwanchira tukanyora tukabeka boni berasi bigo chakire grade 1 grade 2 mpaka grade 7. Okay. Kirikende inki kyagatega gasenseme ya Goodka ngwagendera Little Sunshine adoga chaka Goodka Memorial. I think Goodka yabere irora matuka mange. Abanta bange abandete tabano ororo no bagori bako gotebi no nasometa
mbabwate that attachment nerieteri okay ya ukanyora umuntu akagotebia nona someta ngakora na chire maybe university na korire na iranire na nyorire mirimo gusi na nchabona tetu mwana na somete kiara I really enjoyed what I got from this place. Okay. So nkaroranga mbase kuri change na umuntu arabwinga values kiri cyari ngoro kurukare ndikorekana cyaro school weri teyo 90. Yeah, so I decided tukali berororo lakini rende bono bamanyenga igere under new management. Yeah, so that one karabagocha bamanyenga kiri cyari ngororo bado tokogenderete na nditwa mentire yabeiro miyamu. So still sunshine negenderete bono according to the new system ekoro ne feeder school. Okay. Abana bali bakurugaria bacha mu nyubaya. Yeah, so that kwanyora biri watagete ko ba vekere kro barabake they are growing with it. Bono it's a continuous system. So sunshine yechakirete kurwara riba kagwikirararia. Bono sunshine go togwate PP1 na PP2. Yeah. Togwate PP1 na PP2 bagokora bagoswa grade 1 bacha good ka. Okay. Kirikene nabogo semyo muibuli oli school gali mbaroro babwata abana ababwata okugania gogo so ase school maybe a sunshine go say good ka. Kirikene ningikeli muibuli abwene tatwale amanya go join omwana yamanya go join ase school yo. Asante. One gintu kyo kumingeringa karoto achagete intwe. Actually otwaringa korora ngonye ndiriya nyarikana na arengere tinje bunu mwebole karona tayite kuiru mwana ni school litangani. Kirikia mbere tegeko. Aroti. Okay. Na chete school ngatebu ogore uniform, ogore games kit, ogore tab, ogore bag, ogore kogochwa ke sabi ebintu kubora. Nyango bua school fees ero wakana. Okay. Bono ngatebanga onye ndiriya nyarekana that entry level toro serio muiburie gasiaba rais yake ekera gocha twa mu muchoko ngaki naboko kwari ibinde ngora biri bibeterete nibi bintu kibiri bibeterete bono buni bitabu textbook mwana takoberekera sima tabwati kumubere basienko. Okay. Na ndege ntokende ngeringa abana na barabumbanje teko identify nichi uniform lakini toko tebyo muiburinga uniform we taringa ni getango abiro mwana tabasugoche school. Yeah. Okay. Nabakora acha ka wiki school ayebono kurwabe bange ngora orange ni yange yamo achakire. Yeah, nainde egento kende ngeringa nkonyorore maybe omuntu abwate school fees serenke wate bumwe singe nchoro mwiborio umunyi wachire se school yaito bikokurikire gento umwana mayego so school ntubona ntubwate gento yokorokunga a payment plan. Pero wachire kweresire watebiringa gakimbwate mbwato mwana nde secondary bono noyo nero chakire school tingunyara kubakanira bonsi basoye ndiriya nyarekana ni payment plan eri flexible. Okay. So nabotoko ba payment plan kwanyoro umuntu atebu ayakana onye nekero mutienyo toro chitame gwate bini mitinye tatu akana kero mutienyo nyebu nabone school fee totebe ni chiru konnesan mutienyo mutanga nebo akana yo kabiro akanisana yo gatatu akanisana ekige ko matankeringa by the time mo konyore tamia erire na nyore school fees yawe haire. Yes. Okay. Ekero kurigereria abana baiga bagochaka nabake ande mbabwate egasengo ngutumete sense mo ya sunshine still nore ni ngoli mo kubwatirana nere rinde ko ne kyabana abangonyora bali kisemi wikirano. Yeah. So I think kere school ayo no manyana aro to konyara ko bero rekera chinsa korana kere gentunga kega ndetera kin most of the time muri ikere vision ne yao yo kono ko yo ni gocha saba ali mbao korugabo kwa mnya gutwara umwarimu manene oyo kurigera ryo tebanga ikyo manyana tagite ni kene chabono tiga ainshwanga bali ngo yakorera bali bono buna tiga totebekero to achagete otwa tebete totegete abana ba goche school ba built all round. Taringa chiche umete CBC tari oswekera si mwana we na mbeyamo. Renga umwana some gento ororenga amiyelewa. Yeah, so ekero bono oko tebyo muhe chichanki abwenda tagokora. Na bako enda nero kora exactly kerio mutebeti ekero kwa mu resiringa nini unataka kama mwenye shule. Yeah, so ndatebenga bona bone sendagira
abana bakwe kwendageringia sana se school yetu ya tegantebe na ningia senyencho na yuno mwana narenge ko bororo na bonko bakanga inera kuri so menu yetu eko feature wholesome meals such that we don't ntori kwena na bintu na mabere ndatebe amabere nama ya sabana of course but ono to watano wate chala chiji nyingi so we prefer okorero nguri tuwapa amanyobwari tuwapa amatunda yeah we keep a balanced diet keko bamambi bakoi wenge tukire balance keko lunch time bai again tukire balance and chiportion chiri chingi omwana kulimbaka kuiguta egende marwa baka kuri skuru taringa gweka nyumba iga ochaka kulirana na tetendage yeah so I think ebinte bike kero birigerete okwanya biro muibori ebirangerere mbiku muchanda omwana kerago chiskuru nero isaneka ngomwana nyambiale aha ngakira bego kwenekeri abaibori igoro y'obulindi bw'abana katukureria abana babake mbabwate gasi sana maybe no bwate qualified staff bakwimurikira abana abaiga abari mu hospital igete se chiskuru chaito na bari bari trained bari babwate certificate cha TSC so na baba sindi ba PP1 na PP2 ngo na mwalimu akorete kose kurwa early childhood development igabo basomi bunga kibabwenda to kurinda abana na ekiriyo komenta kuruguru buno manene school keriyo ratakekemento mwalimu na bawo kebwati bono buna intwe environment baite it's called a child friendly environment ukorendanga ebintu bire sharp ose ase maybe stairs stair chikorosi unjiro mwana ara usoturungana ase playground materials chao kwa make sure nga chiri well maintained mwana karasoi koronyo rokoreki umire kyagara I think ebinte binge bikoba se skuru konyora maybe okwa neglect ntaka sinini konyora yakolere ntekenene ekitari ngo chakoboro nyendiri yentekere ngo shugulikyo na ndingo encourage tora abari munga to gutika abana bamenya kamebe go chiskonga mbaroboka bago chochesa ayamwe karansi kirasi mwanya kugamba so konyora na batoko tebya abari munga kibare isiko na nali bado ne asogo soma kaboro na barabu chesa na barabu rananki abana bari bagokora interact with them build a friendship baro basominga ngakibago interact na abana bande ngakibago how do they solve small problems sekerbali garia so because as a CBC that is part of the training the critical thinking problem solving we want to talk among the competencies so and on CS bali abali mu abamama itenye gasi abenene umuntu muri getemberemo tarinje no mwana ori nere number 1 so ngwa kerenya saimbi mwana singi njukurutu agacharete turanyora robo ko mubondo wensi tingo teba mwana naro umire skuru nga ubi gorende nga egetokera be ekenena irunya gitari gusimu muntu tayo complaining endagera rire yamurete ire shida gusimu tayo complaining karo mwana chire skuru taranyora masomali abwenete I think as sebions kibitwanyorire it has been positive feedback nago kirenchiro mwana nakoirwa nago kirenchiro mwana nago somiwa right from transport to the feeding to classroom to playground ndochenga ebichi response to konyora nchiri positive biamana sana atsa sense mongo bako batabia sense meri ya sunshine moikerete people to nabo mugo transfer abana go sense me ya godka ane ngota tebinga relocated ya sense meri ya soneka atimetinga kia baibori ba okuba enekele nsemeyo ekagera a distance nerororo timetimo bwate means of transport umwana ararukura sense meri ya soneka aikera ne godka so means of transport nchirororo the what vans I think saying to tara kinamono tara nyori bus ana bana bagutumia transport mbali bange mono kuna bana bali bagutara uchi school lakini rende ekero abana bakurwa sunshine kogenda gudka ekamwe kitwaro che tokorengeringa bune school tegatobae free transportation for that mwako yo mutangani wa uchaka kera it's a short distance bono kuruga abumana gawe ku mwako kabiri uchaka kuruwe besege gwanete for transport and we make it as friendly as possible to wate chivan chigo ka evane go kaveruti as kuru gabuchi sunika
ntobwate vani ende go cover route yeyo ya town ya genda uchijogo ntobwate ende ko genda uchia Nyanchwa na inde ende nero reko genda Nyakoe yeah. Okay. Yeah, so I think chisate karwawe around koleta ban they cover most of the routes batwikeria bana. Okay. Yeah. Aha nabo mwanchi muri eri alebole estimate ya bana mbalingo bwate so far. Yeah. Sunshine otwatebete nturiwetani abana 25 sekirasi. Kere kurukubika abana bange. Ogosomina korogo koboko. Kabisa. Ya umwalimu ono yo mwana baba babiri obekera abana bosena msini gocha kubaikera bonsipi na bekorera sinko. Ya so ese ni totally stream yemu ibirasi mbere otora msini. Okay. As Sunshine. Okay. Mata igabonno tubate capacity yo kuira abana abange na kitori igare rutogote abana ibirasi tubate igobichire ibirasi igobichire twaberere ndora berore kigetambe kinotori waikiranye emia bono tugusaba ngabiburi school gari abo bakurigere bamenyenga tubate ibirasi tubata bari mbabwate skills chisaine very well trained na inde bari ready gukora imirimo turekera abana tokoira ko grade na baro mundu wate still no to wate pipi1 kera turuchi abandi bali bari kurunga iga nyamataro bado na butu wate kuru pipi1 mpaka na grade 7. Okay. Kirikendo muibuli na bale bolinga endagera aseskuru echichonse mokwala abaibuli babo bana endagera wesina ba still option nero yo kuragira ime skuru wese option nero ro omwana ochane endagera ya korunga. Okay. Asi Sunshine to kwanite na baibuli kare to ikaranste batabanga rosi endagera kubugori bochu skuru ige ko bemereme menene. Kuboka mandi koroseri umwana umusinyi endagera bugori na begwitikano ne bageni. Yeah, so ibirengerero byabo byaringe nka rosi endagera samu abana baba gocha banyori endagera bari nandi ikine kitwa maintain mbaka bona wana yekero gocha toko gotebinga mwana ne bag ichwa ya match ibo. Okay. Yeah. Endagera yonspi yekwena mu school nando toko rosi endagera refresh bakuri bagukora that is it mambi nandi to rosi endagera yende. Okay. Ase goodka Doite sikincha bana bane nake ababere uchigoro nanda bibiri bandi mbere baratakora naro bamenya kanga tegetumwana mnyo ke nyumbara yere nandairana so barabunto bete option yinga ki lunch nerororo kori no yitaiti umwana aragere school nabo kumubikire ndagira gusomwire nkakoreki aragere nandairana bocha. Okay. Yeah, but for Sunshine naro singincho bari bado abake to abibiri abange oba wali kubali utikabaragira school. Okay. Yeah. Aha mbie muno sana soko eresrego madam korinde omonchi muri naganite komanyomete chi school nechi nyinge chire ningikiragero umuntu achore school ya Sunshine Academy gose Good Memorial. Asante. Ekero kurireria sense yabona se yaikire. Ebintu bingi bigo karekana bona iga sinitaba tabange basirire that sense of value and nakibono tabia ya you know the moral values they are being eradicated. Okonyoro umuntu akoregento bakagwa kuminga gaki ngaigo sekerengereri kikyaro ekene ngeringa ekero mwana kinete biye kurunse kamanyete ibintu ibi ekera goika igoro ije kumubera raisi ekagire ibintu biri mehaye. Okay. Yeah, so egente gitanga ni tokwaina na school cheto ibere na sainere number 1 kera singe yo kego chaka mambi bari mu atarasaba nabana batere basome gifungo. Yeah. Morning routine nere mwana amanyanga kinyi nero kugutanga na sikereke mikyo gukora. Yeah, ikiagera na inche ni mwanje tenge sai lakini tari ngo kubasomia of course religion nimbwate yani when I mean ninde say I've subscribed to a religion but ndori ko batebinga bono elie to gusasima nero mo gusasima what we are try ikitoko basomi keringa tanga ni nyasaye sikereke inanaria nyasaye na yogora bwasubira mabwabo egento yakabere otokwaga mwana oyo all round ndobwate egento tokoroka integrity club
ase tokobeka togosisitiza values bincho mwana wenda tokutwara pona bono etamwe togwate value ekorokwa humility yeah uweke yeah so otogutumia megano twatumia bungu kurwa se bible twatumia matera alafu tomenya kore into yekorokumye project umwana gotebe kubono cyoro cyora akore bona bone project ye tamwe under humility and kindness igoto tebeti abananga onye kobwate kende mine cyoroche gitari kogoisana kyabire keke ose kende yonsi kyotari gotumia chi story book kwa somero wa korire bekamu ya bekamu alafu kurugabo togocha gwikomo eri we tamu ebinte bimwagenda isikogaria twagenda sabana bali batabwati twaba maybe like in prisons children's home kera metento bwata abana prison abo bare basibire naba abayiboli babo ntobwati children homes ntobwata abana bari underprivileged families that are underprivileged as a society this way ogosomia abana banga kindness is not just okotebi umuntu pole ogosenini that is not just ko umuntu karami yawo keriyo kunyara gukora yakore erindo mekobuguma bw'umuntu onde bobo buyana goro yeah so ebinte bike bitoko kora bunebyo ngokonya biro mwana over build all round umanyanga tari nchebieka tari nyege meri nchebieka tari nye mukereri goro nchebieka torigere ryo imwe kana stenere kerasi ngatabwa tie sweta yo bwate isato nyomba kwa musekerera kwa mutebinga mama minota kugorire tie sweta yeah so ekinege ntekamo ekitogosomia abana alafu ntobate ko curricular activities ngotwara to sports days otobangeta abana baina way bari byombe byao tokoroka houses bono tokora competitions asi chi houses each tobwate so abana bana bakogenda twachesa umupira abana abo bako kora buyasi those activities we have a day to watch to reward so that they know even they na bero byo day because that is part of the syllabus that we have yeah and then ko twara toreti ibintu buna spelling bee competitions okonya abana ko manya ko spell the English words mono na Kiswahili ibono ko agachere literacy yeah so those small things they help a child tagukina just on the education side lakini values chabo who they are they understand themselves better alafu kwanyora na barabugo chia abantu bande obako baba yana ande bako ba abana bagufita as a society so chi choice bako make bono yo nko bakonya chire buna barabake ekara kujya gukina it becomes a routine it becomes something normal one ekara gukinoro cha chenyore guse nobisi mwana yota koba umotore rude gusoko iba gusoko kore ebintu bitabwenereti esengencho style yakinete ebinte bibiri meya ine bingao tari ebi bya atamanyeti yeah so otoko bichaka mapema yeah so mwana otago twara it's not just education it's a lot more than education yamana sana sako nisira sogwa gare polente tora bwa traso asomete mukomoke goto koirana ndo gusanga mange memana sana manchi muri gita seni Kyandizi TV yoto ende tagusanga imiyo morubiri bwensaki abona mambe asto ende tagusanga nere Madam Evelyn orwa ase school ya Sunshine Academy na Boyko Good Car Memorial oyo gende tagutumanya igoro yo bokoreri bwa kondo manchi muri ya traso asomete mukomoke goto skatonye garango ira trasege keke kerbosio elinde tagusanga ama Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Omupagani offer
Ufanisi Resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga muni amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukorera ubuya asaba kuri imbere mu babwata muzika nigoro n'amaharigane y'obuzera cindagira bakoraisha nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kirumucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate ibitande biya byarire buya nende cincanukerage mbabwate swimming pool azura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo nigoba bwate e wifi TV ngiya asokwegokya na kweni kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate umuyigonde bwensi umusangerekano wasulya bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobutwerera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero ejo bwero leranya onsi aye wikomo nyene twakere simi usekutarira chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mwanche mulirya nendengo kwaliganya asentunda yo moelyo chinga kitogenda kusanga ime umurugiro wensa kiabono mambya ekatogenda kusanga nere Madam Evelyn oyo korokora sense Mary usazi school ya Sunshine Academy na boygo good ka memorial chinga kyabere kako twerere goro yo bokoreri wabo kondo mwanche mulirya ngo kwaliganya bene na ende togenda kusanga asobwa monyera na botobwate sense mwachiche mitandao asense moya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net. Weko sanga niteka ingari kiabo witrasi namba yesimi 0792192834 elindo tumanye nga yoko bwatia omorobel kurokera ndo chinga motangi obibao agatebanga good morning present from this side mbiyamona sana presenter Marcela agatebanga hello good morning following live from Kericho County agatebanga blessed to all Ndizi TV fans and Ndizi TV fraternity. Kendo chinga Joseph Ondiki agateba hello Frida Joseph Ondiki nyangwa ya korwa kiganjo kona 2 angena Galaxy Shuttle Nikolai mbiyamona sana. Cloud Nyakeza agatebanga good morning team Enzakia watching live the show keep up the good work mbiyamona sana. Kerondo chinga Cloud Nyakeza agatebanga na Ben Andro agatebanga morning following you from Nairobi. Muhia Wakandara agatebanga noali me yomorobelyo ndochinga habona bagende tukubwatia omorobelyo wensa kiabono mambya kero bagende tekolika ujumbe cyabo konde tukwira na sense moyabo madam nabukora tairesa nga asense mili ye school fees nga kire kolenga ndechi school mete abibuli abange bono no mubuko bakora aligereria nga kire nseme Nko tevinga to mbobwa mufuko to gutwara into iguru kwe dent ikegera ikine kiegente kamona kero kito to kuligerera mono inchebuna oyo ko utangaine school ebintu mbire bya nchande to buno moibori igente kamona nawe tebine ki school fees into yakabere ni transport kero konyoro maybe gari gochicha yatenna para before ikeno nyapara maybe kwa nyuri chite kaibere ya chire ya utigire alafu igento kia gatatu ni nchereria abana bakoirwe kero bari school otwategete go create environment ere home away from home kero mwana go chata ko ibunga ni school agenda era amanyete nga ochire nka yende naenda chokora kwani abantu baroro yeah so aso mufuko teko baga 5 school fees yaito ni very friendly and buna nateba a policy yaito allows for a payment plan very flexible mbwate mbaka abangina bakonya chingi ni daraja
mbwate mpaka abana young parents bako yani chipikipiki okonyora umuntu akogotebi nchebese ndanyorekere week ni rubweya kwa mutebo kumbuyo ayencho kae omohet waswase accountant akanebese auri kiristiri auri rubugenda rochara yakana kere wiki mutini wakoero wakandichirwenyi ya so enjera toko batebi niringa te to chande kigera amasomo bonega kero mwana Kenya wena tanyoro amasomo nechi school chirichi kwena na amasomo ari quality okonyora ni school fees nayo ngo bakobeka yaba iguru kerengere rieto ngeringo otete kwena na education nere quality environment ere engi yapi so that omwana oyo taringe gocha gosoro ri bagakogenda si school etari komo egento kere kebwe kege kerano ochicha sakonyora that thing that will erabere so bugima wabo bwechikoba tofauti lakini umufuko kwanyora umubiri nabakonyara korambali ekere so ndatebe ngantu bayibuli bayito to konyora nga bali be mibibe nyare tobuka bonsi no bali bakora chigasi chinene bali batabwati mirimo bonsi no bali we have accommodated them that means nga school fees yetu ni very friendly otherwise mbagucha yo moibole tatu ara wasi okay kirigeno moibole nabakwebole isko gali nga mo compliant no murobiri yo munya OCBC yes CBC nero to kutumie kiagera as personally ine syllabus curriculum ere ingia sana gocha setori ekiagera kare kero nyurite na ringi school nche none ya ringi 844 kero ya ringi ororo twaro seti mbaka chi story school twaro seti chikeki school science ebintu ni bingi twakorete bono CBC atwire nirie asetaringa ni masomo peke yake enyinge yego korekana na magoko no korengereri bono mwalimu ni gari facilitator o provoke the thinking of the child, the learner, kwanyoro ochakire korengereria outside the box such that orete a solution erevia komonyene. So CBC ere gochase tore it's a good curriculum implementation negenderete when tutore se school na botogenderete ko ye wate nero tugutumia maybe umwe na role isko gali or interested koleto mwana maybe natagete kumanya maybe fee structure ngikirikiganire timedio sengo cha mwale mwabeke bintebi online aso montara ende gali ya click ya yore aranyore information atareke school maybe umerene nayo one on one wasamerene no mworo kyo molene and to wate a Facebook page ya Little Sunshine ngona veo konyonyore chi contact chetu na the physical location na fee structure lakini anene toko encourage umuntu ochichabie komonyene kero meterinde na bora arigererie gento otabenga ega ni nyare bori lakini kwarenge wechichayo munyono ikaransense naboko okuboria maswali on spia yotegete umuntu okoiranira mbaka no naye waisaneka ande kwa environment asokoleto umwanu waisaneka ngagaiga nita mwana na veroro so apart from okonyora that information as Facebook uteto encourage umubori ngaka tutarire onyokore within Kisii town nyagocha nyange nataliare gocha nyamataro taliare tugwakiranya saimbyo mono chipara cha rosigo tukayo chire biyapi skuru cheto chire para iguru tori yani tori no go ikaiga aya no go swago chi skuru totwara bwabanga no chane gali igo to kwegorire geita wasoin so waremboyo nabogo chichokwane naintwe naye waisanike kirokuruga bunga na retro mwana sagia kerkende intake no ndigo chiyaba maybe chi interview simbaro rumaito kanyora tete konganyo mwana maybe interview sindi mugo cha mwakora interviews mono wachakero mwaka kero gochaka lakini no nyambo neiga ebisiri byeto bigwire na nagote bibirasi to bwatene bingi na abana bono tutagita baichorie birasi so otogote bya baibulinga onye gotagete no nyamambi leto mwana interviews mono ase CBC terikoba ase obisi interview assessment singi jomete mwana CBC terikoirura
bono na rua saro nyorenge maybe umwibori unganyo ku Nairobi ochire Kisii ata itari gisukuru asara iro mwana ori nyorenge grade 1 gari ncherate yonda mwira ni grade PP2 ngase ngencho ndochenga mwana utari kwenyara bye igongo muases ndora so mwana yabwa toboko kurugabo ndosie program yaye so that mukonye aikera abandi ekiagero ubuya bwa CBC Mbulinga kero umuntu nabwatari bagali ukoba good at something so egasio mwalimu no kurigereria assess umwana yarore ngaki according to the competencies each wendre to umwana yatware ase this time na chibwa uchikiranje gustara ikiranye akurigereria nyore ngumwana yase assessment yaye nigare maybe week in a learning area bono nero okoranga na kya gukora amusukie so that umwana nere aikiranye nabana bandi lakini ncherete yonda otebi ngabono gwatware tro mwana obisiane ngabono mo koria matemu mutebi ngaya togoswa grade 1 yes maybe turigeria sense me kwa bere ko gukunira abana baroro bari week tumeti nubone school mirobiri kimobwate mwene kinga abana bangutwara bari improvement ase kisemi cyabo bono gabo no egasio mwalimu egocha kebna somiri abwendete ko koyakora ikera bana bonsimba koba ekewange kemo alafu na system eri akare wayatagita umwana nyene subject kiri 8 anyore as subject chons pema watabangu umwana ono mwana nge weta agriculture ayete gose music ayete na kisa toige chindi chons pia tanyora boya moko matebinga gaki teme mbere meyendo imukiriri uro lakini bono byo wa CBC Mbulinga kero umwana konyorora sara ari biyapi ekiagera later on ekike komatangeringa ki chinguru cy'umwana yo ngayikire onye na science ina repata gocha guteka sobo mabaya onye kere ase arts ina era gocha guteka art and sports so bono aye no mwalimu tari ngo kubetereringa wikomanya yaya you put your best efforts kwa encourage umwana oyo gari asoro chabwa toburemeru kwa mukonye so that onye gokonyoranga esara nyare ni gari average igabu no mwana oyeka muri munde nore na ndara akore bya zaidi kobuyo umenye onye maybe tari konyara se sciences na bokonyora maybe ase art and craft umwana yere nero gochora bya se class yekyo nero ku understand bya pi gwetani abana bandi usea home science yani bonde inero ko somiga utara korere ni gabwatekere gendo so umwalimu bono wases na kiyo tanga kito betereri umwana nga guikomanye digereri nganga yobere meru bwayo bore na ndinga ichinguru cyaye kire agacha chinguru you build on their strength Ambona sana madam maso kwa nisirega sobwaga ikolinde ntetere libageri gali abene owaligani umuyobori ole school gali omumanyinga kwalele boina so boino omumanyinga ye school yere ndo mwaligani go chase school yeri abega koleta omwana ororo ndiamona ona mwaigure towate chiskuru ibere mekoro kwa Little Sunshine neyende koro ku Goodka twabaligani mwesipi abumubwata abana gochakire miaka 4 uchiguru ibirasi ebyo nabo tokoira abana abo na maigure chiskuru chaito munigere nyangena utaraika asakuru kwa Mount Kenya se haringe gabu no tori post tanto begete para na bogo torore kiro gutirimbuka otori para igoro na inde gaiga mate Nyamataro naro ni gotori just utara kore getiro kya Nyamataro opposite para koenda uchi school ku Imperial no tori located gotori para na bogo tonyora ibirasi bibyo sipi amabaga narororo twaba sabirenga motore tarabana asokole tu mwana na saucha konyora amasomo ayali abwate quality otogotebanga morete bwerorere ikiagera nabonda akwani singintu ntetonde tero mwana ekerenge kenene tari okonyora abana abange kerenge kenene no make a difference as a society naga abugo gokora one child at a time nimanyetenga keroko ogosomia babona iga bakine kibabwate chimbu chingia
bakine kibabwata masomo ari strong in the next 20 years nabo konyaranga kwa make a difference as society yomenyete ono turi gucukumira na abana abo batari korengereria maybe karanstasi nyirenga tinda nyoraga sinki ngokora ono ngo chakonyarura umwana yo karanstasi zorengereria nga yaya tikintara nyore emerimo tiganyu gori kende gaigankore kuruga bukwanyora orosirie biasara kuruga bukwanyora amasomali atumie tamokonyire kuruga bukwanyora guchakira kurika abandi ya so oteita abana bagukina bona iga abana bakorengereria outside the box bakore ibintu kibamanyete nga ubugima bwao where you're going na yo determine nekine kitogo offer sichi skuru chaito ibere so mo bano boba toretera abana our doors are wide open and kora leto mwana the truth is that you will not regret it you will be happy that you chose us because balito bwate buno mwana uri na chagete nero yo mu mutanga no ari na intumba kabona tarasuka guchiande bonero ikire grade 4 nero twachagete nero kurwa baby yeah so okuno gusese ni gwo kwanene kero umuntu akoletera umwana ugo chakina ndi mwagenderera igo torete ira abange kurugabo okuno gusese ni gwo kwanene ndi yiyo koro kinga ntora asari ubo iri twabwate na ndikeria aringe kuri bado naro chenga kerororo yeah naisanigite yeah so I'm sure naye naboko boyo mu bwabali bagwisanike kero gotoretera yeah alafu nandi ntobwate another ndatebi gento buna abana babwate special needs in the society chiskuru nchiro konyora cheiguru buna Dazzling Autism Center bako rehabilitate abana so kwanyora umwana yosomi uikeirase milestones cyane bachiko mwalao abere in a normal classroom so ntwabete like a partnership with them batoletera abana bana baro basoibirasime of course ngo twara bari umwana mukuru kwe shadow teacher uyi institution eko offer ucho ikaransanere tuntorigo according to CBC we don't discriminate ikyokorigere linkeringa chinguru cy'umwana uyo ngaichire nadinga kinkumwagacha achako ba productive member of the society so nto watabana bake bari school yetu abo bwate those special needs babwate those shadow teachers and I can proudly say I thank God is a progressive atwali ono mwana na bawe kana sikira sim also at the same level na bana bandi of course mbabwate a few hindrances here and there lakini the fact that nento to integrate ri abana bagali twasomiri abana babaitunga to basikurigerera umwana ndo bwate disability omosekerere to basikurigerera umwana yo bwate disability orengerera nga tote to interact nere bona bogo chiskuru kwanyora umwana oyo in as much as tari gukora bintu byonsi puna abana bandi ababande nabo baguchesa nere bali ko muruta gucyare ababande nabo bako share bintu nere you know yeah that way abana ba mentality yabo ya change later on when they find themselves in a assess setting ngabune you they will treat others in a better way ko bwori otanya kwenyora as environment ebwate abana bangabunabo yeah so I would say narorire kyo nandiki yango kiri especially as abana baito ekere kiriyo somi mwana na kyakoba yeah kirkine to gukorera amanda mna bago tatebinga mbuya kyo moibuli aranyore ekirara bega koreto mwana ya school ya Goodika na Sunshine Academy asante buna nate abo mwana ukagosoka goswase school yetu ekene ngeringa kerito agotebinga we can be able to offer we deliver we deliver quality education kwena natole chindagera chiri wholesome mko kwa tole transport onye kuganiti abali mtobwate niko bali trained nandi go bawo kolega asingiya at the same time school yetu ni geri child friendly to go chichoro onye orenga maybe asenaro kurigerega nana ekowanga umwana na chaita igagaki yeah and igo chire chiskuru chetu niko chire accessible yeah so obuyanda koye kurwa school yetu mbulinga kora toletero mwana ekene nkiringa ntumwagaje yeah so by the time umwana yagosoka igagosoka kurora karu umuntu ubwate a lot of qualities and values chigo chakomokonya asoboguma bwaye baadaye mbaroroke ye bakonya kubolenga inamba yesimi ngakitara tanyore maybe naboko mwa inamba yesimi bawasiliane naye mukwane no mange
It's okay. Inamba ya nini esimu nigere 0721 330 801. Yeah, the when see tware any kind of inquiry, I will be happy to talk to you and explain to you in details so that kurugab naye ekeroko make a decision informed. Asante. 07 21 330 801. Mbia sana tumetino batinga nayo mwaile kwa chaso manchu muriyelia. Ngotebanga toko maybe a word to the parent nga ekeroko make a decision asoko iro mwano. Don't make the decision maybe based on amagacho nga kiakorekana. Taringo tobata amagacha mabe. Chinyombo chetu chikorekana smart sana. Yeah, that's not what I'm trying to say. Torigereria amagacho. Torigereria abantu bandi nga ibakoira. Torigereria maybe ebintu mbire okorigereria sabonaiga baadaye wacha konyora ngambiri commenta value asomwana. Digereria nga omwana oyo asekwa mwira. Tabia yenga kiekwa gacho. Yeah. Chiskuru ni chinyinge kisi. Chiskuru tobate kisi like private schools ko chiro almost over 500. Kisi igere blessed ni chiskuru. Nandekere ya muni bwatobya bwaye. So iro mwana se skuru manyetenga kago soka kuruororo omwana oyo igago chakoba omwana oyo ko bwate a meaning in the society. Yeah, so nas imbi yago ikororo kwaligereria skuru yinga kiere kuruga naye kero ikaransa korengereria boringa omwana naragenda gali amasomo nanyore kuruga bwetabia yenga kiekwa gacho abange bagoteba nkumuira gali ke bali gwakabana kumuira gali kegera bakori sausages for break. Yeah, ebibyons bimo edengo etabire goikerenga kibono omwana oyo agocha gotakerwa amasomo ali abegete ime yaye obuya bori ime yaye agwena tabasoke irinde bomoni kuchiskali. What type of person is this child going to be in the future? Yeah, so kwana kwaigunga gaiga sena iriro mwana abantu ababali gaiga umwana yaratwale tabuni ibubwate nyingo kiwe. Yeah, so asobo choribwa obwe skuru beke bintu biri bya mwimbosi karate ngamana yichi sausages ni abinde rengereria kyara sausages na bakoli no nyanyonga. Yeah, rengereria biri birakonyo umwana irinde bimochenchi acha comment value ya society ya uchako agendere tokoberora. Mbirona sana madam asubikira na studio nabayigo gotoresera obokoreri which school chibere Little Sunshine Academy nabayigo budika memorial no gasemere kwa ninga mwanchi murigereria na chikwe mukigitambukiro nabayigo kuira omwana ya school eche inde kwenyerera obu ya kegima kuno mwanchi muri yagukira no tugukira omwali w'umurubiri w'insaki abona mandi atumira neri tukuri ankyo astra beto busanga asuba mbima na sana bari mu gutugwate ko toga cyangite abukira bona igano basemera kwa buna kumubere mu kuimanya amange mbima na sana bucyase job maangi oyo bakago twali bagari ya bene irinde busanga no mugani to studio bitukuri rero nabaga sensimeri ya waneke chibi channel yogire gukira sole asenchira ya bene abigenya chama kondo machumuri riletera na Frida Kirubo yenda gutwara burigeri biye mi senikende TV ubona bubanso mu gusikari butena sana. Asante sana. Asante. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
esukuru y'okwegeria oburundia bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri obya asibirengo ao by'oburundia bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'eki matatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bw'eki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses